Di satu sisi, pajak dari Nyai Banda nolong gaji kita. Di sisi lain, kelakuannya sama para warga benar-benar bikin bete. Nah, itu dia. Ide mah ame lu semua kayak makan buah si malakama, pan. Hah? Gedek banget ame Nyai Banda, tapi perlu duitnya juga buat bayar gaji lu pada. Enaknya tuh Nyai diapain? Ditiup aja ubun-ubunnya, sekalian aja dirukiah ke orang. Oh iya. Nyak, jadi ya Nyak, beliin air kuda. Iya, kuda poni. Kalau nyak lu kagak jadi beliin, biar babe yang beliin. Warna putih, warna hitam, dua-duanya. Tapi kuda catur. Udah poni, udah catur. Amat dah. Nyonya ada di dalam. Mari, Pok, masuk. Oh. Emas. Perlu dibikinin minum nggak, Nyai? Nggak usah ngabis-ngabisin gula. Wow, magic rumahnya. Duduk. Apa kabar Ki Demang, Nyi Demang? Baik. Wih, hebat banget nih. Tamu masuk didampingin ame pengawal. Biasalah. Tamu kan kita nggak tahu niatnya apa, jadi kudu dijagain. Ayo permisi ke belakang dulu, mau ngeliat kebun singkong. Takutnya lama nggak ditengok berubah jadi kebun pisang. Ada urusan apa nih? Mau nagih pajak bulanan, Nyai. Minta pajak melulu, nggak ada hal lain apa selain minta pajak sama orang-orang kaya seperti Aye? Lah, kan emang aturannya begitu. Di mana kita tinggal, kita kudu bayar pajak. Apalagi kan harta Nyai Banda ini bejibun, jadi kudu dipajakin semua tuh. Mungkin kalau Aye nggak bayar pajak, Ki Demang sampai pegawainya di kantor desa nggak bakalan bisa gajian kali ya. Yaudah, tunggu bentar ya. Sini. Nyonya lo gayanya spa. Ah, biar aja denger dia. Jangan lah, gitu ah. Gak apa-apa, kita juga kesel sama dia. Gaji saya 3 bulan belum dibayar-bayar. Iya, sama saya juga. Sebelumnya gaji saya juga dibayar sama hasil kebun. Kalau dia makan ikan, kita cuma dapat tulang sama siripnya doang. Akrab nih kusak-kusuk. Boleh minta buahnya nggak? Oh, boleh minta buah. Satu aja ya, jangan banyak-banyak. Meme, anak Pak Cucu nih? Anak, Nyai. Anaknya cantik bener, kayak nggak cocok nih jadi anaknya Ki Demang. Anak pungut ya? Iya, anak pungut. Baru pungut dari pohon jambu yang jatuh. Boleh pungut lagi nggak? Nih kayaknya juga anaknya pantasnya jadi anak ayah nih. Mohon maaf, nggak bisa. Mending selesain dulu urusan pajaknya. Iya, takut banget. Nih, ayah bayar. Buat bayar pajak setahun. Aduh, Nyai, makasih banyak. Apa sih tangan lo? Mau berangkat ngaji lo. Udah aja lo. Udah, ayo diselesaikan nih urusannya. Makasih ya. Solo. Ayo. Yuk, Mas Nyai. Apa lo? Jagain tuh. Jangan ada tamu yang masuk sembarangan. Baik, Nyai. Baik. Emang bener-bener nyebelin dia tuh, hah? Boleh muka cantik tapi hatinya busuk. Mendingan aja muka sama hati sama-sama cantik. Hah? Kenapa lo ngeremehin lo? Orang kagak ngomong apa-apa, ah, cuman doang. Tapi lo itu sama aja ngehina gue. Ah, drama banget sih. Emang tahu isi hati gue kayak apa? Tahu. Coba nih dengerin. Nih. Makasih ya Bang, udah bilang muka dan hatiku cantik. Ah, kan setia gue. Tapi bohong! Bohong. Lagian si Nyai Banda pakai segala mau ngangkat meme jadi anaknya lagi. Mau dibayar segede apapun nih Bang. Aye kagak bakal ngasih anak aye. Mi, emang Meme mau punya ibu Nyai Banda? Mau dong. Apa Mei? Mei, mau. Meme udah kagak sayang lagi sama Inya. Sayang. Itu kenapa mau jadi anak Nyai Banda? Ya kan kaya. Meme jawaban yang cerdas, hai. Meme mau punya ibu dua ya? Iya. Wuhui. Love you. Woo. Oh, manfaatin anak. Hah? Pengen punya bini dua loh. Hah? Enggak. Apa yang punya bini dua? Awas ya bang, ampe abang macem-macem, ayo bikin bubur Manado. Eh, abang mah setia sama Neng. Kalau cewek ngajakin salaman aja, ayo nggak mau tuh. Kenapa? Bukan murim. Ki Demang, Ye, Neng. Apa kabar? saya mau buat surat rumah. Bisa bantuin? Wah, bisa dong. Kapan? Nanti sore bisa ke rumah Aye. Oh, sekarang aja gimana? Sekarang ya? Jangan kan, lagi ada anak sama istri. Ah, bisa jalan kaki dia mah berdua. Nggak usah deh, nanti sore aja. Soalnya Aye juga mau ke pasar dulu. Oh, yaudah deh, Neng ya. On time ya ntar sore ya. Oke, Neng. Wangi ya bang? Wangi dong. Ah, wangi banget tangannya ah. Kemarin-kemarin. Kelihatan dari mukanya ya bang. Bersih bener. Apa dicium-ciumin begitu? Sedap. Sedap. Aduh. Kebangetan lu bang. Ah, pedes banget ah. Kayak kena knalpot. Udah, ya begitu. Udah, masa digituin? Ayo bang kita pulang bang. Hei. Habis semua benda gue, habis, udah habis. Udah gak ada apa-apanya lagi deh. Gak ada yang bisa diharapin lagi. Jang, bahagia banget lagi ngetawain apaan sih? Nangis, nangis. Nangis kenapa? Belajar makeup lo gagal. Ya ampun, ya saya sampai berantakan kesini-sini. Ini bengep, lu paham gak? Ngerti. Ya ampun, Jang. Jang, kenapa Jang? Bengep begini, Jang? Yang ini. Oh, ya ampun, ya. Allah. Ya ampun. Gue tambah kesel deh kalau kayak gini nih. Sabar, Jang. Pokoknya di kampung ini nggak ada yang boleh sih nema-nema sama lu, Jang. Semena-mena. Oh iya. Siapa yang gebukin lo? Bilang gue, Jang. Gue ini Ki Demang. Jangan pegangin gue, Jang. Jangan bisain gue lagi emosi. Hah? Gak ada. Sumpah gua nggak megang. Nyangkut kayak layangan. Layangan. Siapa Jang yang gebukin lo, Jang? Gue ini Ki Demang, penguasa dan kepala desa di sini. Nggak ada yang bisa begini. Di banda. Hah? Ini Banda. Banda? Di banda tuh. Kan ini rumahnya. Nyi Banda. Eh, apa lu sio-sio gua ngomong Nyi Banda? Enggak, Nyi Banda temen SD gue. Bukan Nyi Bandanya, tapi suruhan Nyi Banda. Badannya gede-gede dah. Bener-bener montok-montok kayak ubi celemu. Ah, Jang, kalau urusan sama Nyai Banda mah ribet, Jang. Dia sebagai orang terkaya di kampung kita dan penguasa di kampung ini. Lah, kenapa jadi pada takut? Kan Ki Demang katanya penguasa kampung sini. Percuma dong, rakyat semua udah pada milik Ki Demang. Hah? Sekarang ini saya kurang sabar apa? Dia itu orang jahat, dia itu rentenir. Sawah keluarga ayah udah diambil semua. Kebun semua orang-orang di kampung ini juga udah diambil semua. Semuanya diambil. Apa coba? Udah, sabar aja, Jang. Sabar. Udah, ya, Sabar, Jang. Pokoknya jangan sampai kekuasaan siapapun yang akan menyetir Ki Demang sampai takut, jangan ya. Iya. Pengawal, lu cek lumbung padi. Ada tikusnya nggak? Atau nggak ada hewan lainnya nggak? Siap, Nyai. Mana bukunya? Nyai, bukunya penuh amat sama catatan utang warga. Besok kita sita rumahnya si Fawas sama sita kebunnya si Otong. Nyai, kalau tanahnya udah banyak, buat apaan sih? Buat apaan kek? Buat kebun kek, sawah kek, atau tempat-tempat apaan kek, karaoke gitu. Kirain aja cuma ngumpulin kayak koleksi gitu. Kalau ngumpulin tanah lu juga bisa. Lu cangkulin aja tuh tanah, lu kumpulin tumpuk-tumpuk. Selesai. Habis, saya suka mikir, Nyai. Kalau Nyai udah mati kan, Nyai cuma butuh tanah 2 kali 2 meter doang. What? Mau apa lo maksud lo? Lu nyumpain gua mati? Ada, Nyai. Nggak ada maksud apa-apa. Sekarang lu ke dapur buat bubur ayam. Nyai emangnya nggak makan nasi apa? Nggak. Sayang berasnya. Udah, lu buat aja bubur ayam. Airnya yang banyak ya. Ayamnya ngambil di mana, Nyai? Ambil aja di kandang ayam, tapi ambilin pike yang kecil. Kasihan yang gede udah bertelur. Ya Allah, Nyai pelit amat sih. Sombong banget. Padinya udah dicek, Nyai. Ada tikus ya? Tadi ada satu ekor tuh, Nyai. Nah, terus padinya kita keluarin. Nah, habis itu tikus-tikus yang dalam kita usir tuh. Terus padinya lu masukin lagi nggak? Itu dia, Nyai. Kagak. Lu bagaimana sih? Kalau padinya lu taruh luar, kan tikusnya gampang tuh jadi makan padinya. Tadi bawa temen-temennya pesta pora dia. Waktu Tuhan bagi-bagi otak, lu pada kemana sih? Kita kemana ya? Lupa gue. Udah, sekarang lu balik lagi masukin tuh padinya lagi. Cepetan! Iya, Nyai. Nih, buat gaji lo berdua. Kagak ada kenaikan apa, Ki? Ntar, pas kuda pakai sepatu balet baru naik gaji lo. Buset, kaki gue kecil banget pakai sepatu balet. Seharusnya tuh kita bersyukur masih bisa dapat gaji. Secara warga desa di sini kan pada miskin, jadi kagak bisa bayar pajak buat bayar gaji pamong praja kayak lu pada. Asal lo tahu, kalau kagak ada Nyai Banda, nih kagak keluar semua nih gaji lo nih. Di satu sisi, pajak dari Nyai Banda nolong gaji kita. Di sisi lain, kelakuannya sama para warga benar-benar bikin bete. Nah, itu dia. Ki Demang ame lu semua kayak makan buah si malakama, pan. Hah? Gedek banget ame Nyai Banda, tapi perlu duitnya juga buat bayar gaji lu pada. Enaknya punyai diapain? Ditiup aja ubun-ubunnya, sekalian aja dirukiah ke orang. Iya, lupan. Udah dah, lo cabut dah. Lu gua kasih kan dulu gaji lo. Kita kan mau berburu. Gue bawa tombak, James bawa panah, nah lu bawa apaan? Oh, gunting kuku doang. Loh, kok gunting kuku? Nanti kalau ada hewan yang berkuku tajam, kita gunting dulu kukunya biar nggak cakar kita. Emang lu kerja di salon gunting kuku orang? Sebelum lu guntingin kuku tuh hewan, pala lu udah dimut duluan. Mati. Mana sih? Jadi gua nggak bisa ikut berburu dong. Ya, dia nangis, badan doang gede, tapi cireng. Udah. Sekarang lo ikut kita berburu dah. Ntar kalau kita dapat rusa sama kancil, kita jadiin tuh lauk bakal pesta ulang tahun aye, ye? Ah, apaan tuh? Scorpion, itu kepiting. Ah, ya udahlah. Aduh, lu pakai ini dong, pakai panahnya lu nembak. Yah, gak nyampe, lu aja yang nembak. Gemeteran, gak bisa. Udah kita kabur aja yuk. Kembali lagi. Ada. Ki Demang. Ki, duh, kenapa nih? Tegang banget. Ih, duduk. Baik. Gini Ki, Aye sama bini Aye mau minjem duit 3 gobang aja buat bayar bunga pinjaman kepada Nyai Banda. Kalau enggak rumah kita disita. Tolong dong Ki Demang. Udah kasih aja duit pajak yang dibayar sama Nyai Banda. Iya. Sebentar ya, ayo ke dalam dulu. Makanya jangan kegoda minjem duit, apalagi sama rentenir. Yang ngerentenin sama pinjem duit dari rentenir sama aja dosanya. Habis waktu itu kita kepepet. Kepepet kenapa? Jadi gini ya Nyi, waktu itu Nya Aye pan sakit. Nah, untuk nyenengin hati Ma Aye, kita bawa jalan-jalan tuh ke Hongkong. Ya namanya juga orang tua tinggal separoh Nyi. Ya sekalian kita jalan-jalan. Waduh, mewah banget. Orang sakit dibawa jalan-jalan ke Hongkong. Lah Aye, paling jauh dibawa sama laki Aye ke warung jamu. Dicekokin jamu Mas Pangi juga beres. Udah baik, disuruh nyuci baju lagi sama laki Aye. Bangetan emang. Tapi Tapi sekarang nyanyi masih pada ada? Masih ada di Hongkong. Di Hongkong ngapain? Nikah sama orang Hongkong. Sukses sih nyala di Hongkong ya, seneng-seneng. Anaknya di sini ngutang sama rentenir. Nih, duitnya. Abis itu lo jual sawah lo. Terus lo bayar utang lo sama Nyai Banda. Terus lo bayar juga utang lo sama gue. Sisanya lo beliin kebun buat usaha lo ya. Aduh, makasih banyak ya Ki ya. Iya, sama-sama. Kalau gitu, ayo berdua pamitan ya Ki ya. Nyi, permisi, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya banget. Tinggal ngutang ke Hongkong. Hah? Tapi jadi pengen ke Hongkong. Hah? Ngapain lo? Lo Jackie Chan lo? Lagu Cina. Wong weng, wong makan ngek ngek. Makan siang udah dateng. Makan nih. Apaan nih? Kerja capek-capek, makannya bubur ayam doang. Iya, ngangkat padi segitu banyaknya, cuma dapat jatah bubur gitu. Iya, habisnya Nyai nyuruh ngirit beras. Ampun di gue, Nyai Banda pelitnya sampai ke ubun-ubun. Ini sendoknya mana? Itu pakai sumpit. Sumpit. Maksudnya, biar kalian belajar menikmati makanan. Jangan makan nasi putih mulu, bosen. Kali-kali tuh makan bubur pakai sumpit. Nanti yang habis duluan, ayo kasih nasi putih. Habisin. Mari makan. Iya, ini mau. Nek, kenapa? Nenek sakit. Nenek 5L. Apa sih 5L? Lemah, letih, lesu, lunglai, dan lapar. Ya terus nenek kenapa ada di pinggir jalan kayak begini? Hah? Nungguin ojol? Sono no. Kalau nenek di tengah jalan, ketabrak delman dong. Bener juga sih. Nenek sebatang kara. Nenek udah gak punya keluarga. Suami nenek udah meninggal digigit semut. Hah? Digigit semut bisa meninggal nih? Jadi awalnya dia itu lagi jalan, terus dia digigit semut. Dia kaget, dia loncat, dia keserempet sama delman. Oh, berarti meninggalnya ketabrak delman. Serempet delman mah dia cuma lecet. Pas dia mau jalan lagi, di depannya ada kulit pisang, dia kepleset. Paling kejeledak kena batu. Oh, berarti meninggalnya karena geger otak ngejeledak batu ya? Enggak, itu mah paling cuma benjol. Pas dia mau jalan lagi, di depannya ada ular. Dia dipatok sama ular. Oh, jadi laki nenek meninggalnya karena kena bisa ular gitu? Bukan juga, soalnya ularnya kagak berbisa. Ya jadi matinya kenapa? Ya takdir aja. Dia meninggal pas mau ambil wudhu, mau sholat. Ya alhamdulillah, meninggal dalam keadaan husnul khotimah. Nah entuh yang nenek seselin. Hah? Kok nyesel? Kan meninggalnya bagus. Pas udah selesai wudhu, dia diajak temen-temennya main judi. Dia meninggal pas main judi. Ya. Komen nenek. Sekarang nenek sebatang kara. Nenek butuh pertolongan, cu. Saya nggak punya apa-apa. Saya punya uang segobang nih, Nek. Nih, semoga berguna buat nenek. Ya, pakai buat makan, beli pizza, beli geprek, beli bakso, semuanya. Ya, berguna buat nenek, oke? Makasih, Cu. Thanks anyway. Semoga nih yang cucu beri menjadi penyelamat cucu. Dan yang zolim sama cucu nih, semoga dapat ganjarannya tuh kayak di TV-TV. Iya, amin. Tekar ya, Nek. Ceker. Kalau ceker mah yang soto-soto. Iya. Ya duluan ya. Lapar kayaknya. Lah, kok ngilang tuh orang? Wah, jangan-jangan yang gua ajak ngomong tadi Susana tuh. Besok lu kudu angkat kaki dari rumah ini. Tolong kasih waktu Ayah sebulan lagi, Po, untuk bayar utang-utang, Po. Sama Ayah juga mau jual di rumah. Ah bisa. Kan udah jatuh tempo. Jadi perjanjiannya lu kudu angkat kaki kalau lu nggak bayar hari ini. Tapi nilai rumah ini kan lebih besar daripada utang Ayah. Lah, salah sendiri. Kenapa lu tanda tanganin perjanjiannya? Tolonglah, Po. Ini warisan Babe Ayah. Gak mau tahu gua. Pokoknya besok lu kudu angkat kaki dari rumah ini. Ada apa nih rame-rame? Bang, besok kita harus angkat kaki, Bang. Ngangkat kaki? Kan gampang, tinggal diangkat. Kayak gini kan? Begini kan? Ngocol nih bocah, ngocol. Sekarang gini. Lu angkat dua kaki lu. Bisa nggak? Ya kagak bisa lah, Po. Ayah kan bukan makhluk astral. Bisa nggak napak. Heh, donat gopean. Besok, lu sama adek lu kudu pergi dari rumah ini. Lah, kok gitu? Emang ngapa? Mengapa? Lu nggak ingat? Lu kan masih ada utang sama gue. Lah, nggak bisa gitu dong, Po. Kita harus company dulu. Kompromi, Bang, bukan company. Tapi kan kelakuan dia kayak company. Udah. Ayo nggak mau ribut-ribut. Udah nggak mau kompromi, company. Pengawal, urusin. Dayang, ayo kita tagih utang yang lainnya. Sekarang lu ngomongin apa yang mau lu kompromiin? Nyantai dong ngomongnya, nggak usah ngegas. Lah, siapa yang ngegas? Segini udah standar kali. Bang, bebe aja dong ngomongnya. Udah. Jadi gini aja nih, kita ngomongnya baik-baik aja. Jadi enaknya gimana nih? Ya ilah, lembek lu kayak tarong bakar. Yang tegas dong. Nah, nemu tempat juga gua. Kek, mau kemana, Kek? Ini balai warga ya? Bukan, Kek. Ini rumahnya Nyai Banda. Nyai Janda. Banda, Kek, Banda. Bukan janda. Banda. Sian ya. Sian ya. Lah, kok kasian, Kek? Semoga dia dapat suami baru ya. Lah, emang ada lakinya, Kek? Saya numpang tidur ya. Kek, ini bukan hotel. Nggak usah di dalam. Di luar nggak apa-apa. Ya, saya numpang tidur ya. Siapa yang nawarin di dalam? Di luar aja kagak boleh. Udah nggak usah repot-repot. Pakai dikasih suguhan. Bikinin kopi aja rada kental ya, sama gulanya dikit aja. Ya, kok dikata restoran? Nggak usah dipegangin segala, emang mau nyebrang. Masih kuat. Kakek. Nggak usah digandeng, masih kuat. Ah. Aduh. Nah, mesti dilaporin sama Nyai nih. Iya nih, kalau kagak kita bisa diomelin. Ya udah, ayo laporin. Gobang untuk dekor.